Turagomba kwiga ku kintu cyo kwizera. Turavuga ku kintu cyo kwizera, kwizera Imana. Tugombe twige ku kintu cyitwa kwizera. Turasoma muri Yohana 8, Yohana 8, 8, 12. 8:12. Yesu, umutwe uravuga ngo umuco w'ubugingo. Yesu yongera kubabwira ati: jewe ndi umuco w'isi, unkurikira ntaho azogenda mu mwiza, ariko azogira umuco w'ubugingo. Haleluya! Ngo ndi umuco w'isi, ndi umuco w'isi. Haleluya, haleluya! Ngo unkurikira ngo azoba umuco w'ubugingo. Haleluya! Murumva ko ari ikintu gikomeye, ngo umuco w'isi, umuco w'isi. Isi irashobora kuba irimwo ahantu hatabona, ariko Yesu yavuze ati ndaje, ndaje kandi ndi umuco, ndi umuco, uwunkurikira azobona uwo muco, ndi umuco w'ubugingo. Ukurikiye Yesu rero aca aronka umuco w'ubugingo. Haleluya! Niki kiryoshe cyane, umuco w'ubugingo, ni ukuvuga umuco w'ubugingo bwawe bwose. Haleluya! Wame wiyibutsa iminsi yose uti mfise umuco w'ubugingo, mfise umuco udahera, umuco wamaho. Haleluya, haleluya! Wame wiyibutsa mu gusenga. Mu gusenga niho umuntu ashobora kwiyibutsa, akiyibutsa ko ari umuco w'ubugingo. Haleluya! Akumva, yumva muri we. Haleluya! Yumva ikidasanzwe, ikidasanzwe kiba kiri muri we, afise umuco, umuco w'ubugingo. Haleluya, haleluya! Reka dusome Yohana wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 5 gushika ku 10. Baradusomera Yohana wa mbere, umurongo wa mbere, Yohana wa mbere, igice cya mbere, umurongo wa 5. Ubutumwa bwiza bwa Yohana, igice cya mbere, umurongo wa 5. Umuco wakira mu mwijima, ariko umuco ariko umwijima ntiwawakiriye. Haje umuntu yatumwe n'Imana, izina ryiwe ni Yohana. Uwo yazanywe no kuba igishingantahe, ngo ashingire intahe umuco, kugira ngo bose bizere kubwiwe. Uwo si we wa muco, ariko kwari ugushingira intahe umuco. Umuco w'ukuri wakira umuntu wese, wakira umuntu wese wari kuraza muri iyi si. Donc umuco w'ukuri wakira umuntu wese wari kuraza muri iyi si. Yari mu isi, kandi isi yaremwe nawe, ariko isi ntiyamumenya. Haleluya, Amen. haleluya, Amen. haleluya! Amen. Ngo ubu nibwo butumwa twumvise bwavuye kuri we, tukabibabwira yuko Imana ari umuco. Haleluya! Kandi muri yo ko hatagira umwiza na mukeyi. Haleluya! Imana n'umuco, bene data, Imana n'umuco. Haleluya! Yakira benshi, akakira abahumye. Haleluya! Turaza kubibona mu mwanya. Yakira abahumye, yakira abari mu mwiza bakaba mu muco. Haleluya! Imana n'umuco rero, Imana n'umuco, Imana yawe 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 n'umuco. Haleluya! Ngo tubuze yuko ata cyaha dufise, tuba twizimiza. Ukuri nikuba kuri muri twebwe, ngo nitwatura ibyaha byacu, niyo yo kwizigira kandi igororoka. Ibyo nibyo bituma iduharira ibyaha byacu, ikatwoza kugabitanya kose. Haleluya, haleluya. Umuntu bwiwe ashobora kuba ari mu cyaha. Dufate umuntu muri nka mwebwe arashobora gukora icyaha kandi akagikora abizi. Haleluya. Ashobora kugikora abizi cyangwa atabizi, ariko dufise Imana. Imana yacu iradukunda, Imana yacu iradukunda, bene Data, iradukunda, kuko umuntu yaje akihana, Imana isubira kumubona ko ari muzima. Haleluya. Amen. Umuntu yaje akihana asubira kuba muzima, asubira kuba uwera. Haleluya, haleluya. Sinzi ko icyo kintu mukibona. Haleluya. Umuntu iyo yihanye icyaha yari afise asubira kuba muzima. Haleluya. Asubira kuba umuntu asanzwe, asubira kuba umuntu nk'abandi, asubira kwera, asubira kuba uwera kuko yihanye. Haleluya. Rero turarekuriwe kwama twihana, turarekuriwe kwihana iminsi yose, turekuriwe kwihana. Ni byiza kwihana kuko ntuba uzi icyagutwaye. Urashobora kwihana ukavuga uti: "Imana, ibyo nakoze sindabizi, ariko jewe ndi uwawe." Ukimatisha kuri we, Imana rero iraheza ikakumva. Umuntu nawe yoba yacumuye arihana akarekurirwa. Haleluya, Imana ihabwa icubahiro. Dusome muri Yohana 8, Yohana 8 31, Yohana 8:31 gushika kuri 36. Yohana 8:31 gushika kuri 36. Umutwe w'amajambo uravuga ngo abana nyakuri. Nuko Yesu abwira Abayuda bari bamwemeye ati: "Nimwaguma mu ijambo ryanje, muri abigishwa banje by'ukuri, kandi muzomenya ukuri, kandi ukuri kuzobaha kwidegembya." Baramwishura bati: "Turi uruvyaro rwa Burahamu, ntaho twigeze tujakarira umuntu n'umwe. None uvuga ute ngo tuzohabwa kwidegembya?" Yesu arabishura ati: "Ni ukuri, ni ukuri, ndababwire, uwukora icyaha wese ni umuja w'icyaha. Umuja ntiyama ahangamye mu nzu, ariko umwana we yama ahangamye. Umwana niyabaha kwidegembya, muzoba abidegemvya nyakuri. Ndazi ko muri uruvyaro rwa Burahamu, yamara murondera ingene mwonyica, kuko ijambo ryanje ritagira ikibanza muri mwebwe. Jewe mvuga ibyo nabonye kuri Data, namwe mukora ibyo mwumvise kuri so." Ngo nuko Yesu arababwira Abayuda, nuko Yesu abwira Abayuda bari bamwemeye ati: "Nimwaguma mu ijambo ryanje." Haleluya. Bari bamwemeye, bari bavuze ati: "Turakwemeye." Haleluya. Ariko arababwira ati: "Nimwaguma mu ijambo ryanje, murabigishwa banje by'ukuri. Nimwaguma mu ijambo, murabigishwa banje by'ukuri." Umuntu aguma mu ijambo gute mbega? Umuntu aguma mu ijambo mu kurisoma, akaribamwo, rikamuhindura. Haleluya, haleluya. Ngo nimwaguma mu ijambo ryanje, ngo murabigishwa banje by'ukuri. Haleluya. Ngo murabigishwa banje. Haleluya. Ngo nimwaguma mu ijambo. Umwe wese arashobora kwiyumvira, akiyumvira ati: "Mbega ijambo ry'Imana." Rimbwiye iki? Mbega ndarisoma? Mbega ndaribamwo? Haleluya! Hariho abaza bakaza mu ishengero bakaronka ijambo, mugabo ugasanga nta Bibiliya bafise. Bibiliya irakenewe, Bibiliya irakenewe ku mukristu wese, Bibiliya irakenewe. Urakeneye kuba mu ijambo, urakeneye kuba mu cyo Imana igushakako. Haleluya! Urakenewe kuba mu cyo Imana igushakako by'ukuri. Haleluya! Ngo kandi muzomenya ukuri, kandi ukuri kuzobaha kwidegemvya. Baramwishyura bati: "Turi uruvyaro rwa Burahamu, ntaho twigeze tujakarira umuntu n'umwe. None uvuga ute ngo tuzohabwa kwidegemvya?" Yesu arababwira ati: "Ni ukuri, ni ukuri, ni ukuri, ni ukuri ndababwire, ukora icaha wese ni umuja w'icaha." Haleluya! Ukora icyaha ngo ni umuja w'icyaha. Haleluya! Ukora icyaha wese ni umuja w'icyaha. Mbega murabizi? Mbega murabyumva ibyo ndiko ndavuga? Ukora icyaha wese ni umuja w'icyaha. Haleluya! Ni umuja w'icyaha, ahinduka umuja w'icyaha kuko yakoze icyaha. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Ndashaka mukanguke, hariho abasinziriye bariko barasinzira gatoya. Ndashaka mukanguke. Ukora icyaha ni umuja w'icyaha. Haleluya, haleluya! Ni umuja w'icyaha. Haleluya! Ngo umuja ntiyama atsinda mu nzu, ariko umwana we yama atsinda. Umwana niyabaha kwidegemvya, muzoba abidegemvya nyakuri. Haleluya! Umwana niyabaha kwidegemvya, muzoba abidegemvya nyakuri. Navyo twabibonye yuko Umwami Yesu aguha kwidegemvya, akaguha kuba umwana nyakuri uvuye muri bya byaha warimwo. Haleluya, haleluya! Uve mu byaha, uve mu byo urimwo. Niwaba uri mu byaha, ubivemwo. Wiyumvire uti: "Mbega jewe icyo ndiko ndakora, mbega icyo ndiko, mbega kirya nakoze, kirya nakoze, kirya nakoze, nta cyaha kirimo?" Wiyumvire rero wowe ubwawe, hanyuma ubisabire imbabazi. Nimba ari ibyaha warimo, Imana irakugirira imbabazi. Amen, haleluya, amen. Dusome muri Yohana 8, Yohana 8:48, Yohana 8 48, 47. Ni ijambo rimwe, reka ndagisomere. Ngo uw'Imana yumva amajambo y'Imana. Mwebwe igituma mutumva ni uko mutari ab'Imana. Uw'Imana yumva amajambo y'Imana. Uw'Imana yumva amajambo y'Imana. Mwebwe igituma mutumva ni uko mutari abandi. Haleluya! Yesu aravuga ngo uw'Imana yumva amajambo y'Imana. Haleluya! Nk'ubu ndiko ndavuga gutya, ndiko ndavuga gutya, nanje nakurikije ivy'Imana imbwira, simba mbaye uw'Imana, ariko ninabikurikiza ndi umwana w'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya! Dusome muri Yohana 9:1 kuva kuri 12. Aradusomera wavutse ari impumyi. Haleluya! Umutwe w'amajambo uravuga ngo uwavutse ari impumyi. Yohani 9 kuva ku murongo wa mbere. Ariko arahita abona umuntu yavutse ari impumyi. Abigishwa biwe baramubaza bati: "Mwigisha, ninde yakoze icyaha, ni uwo canke n'abavyeyi biwe, ko yavutse ari impumyi?" Yesu arabishura ati: "Uwu ntiyakoze icyaha, kandi si abavyeyi biwe, ariko Ni ukugira ngo ibikorwa by'Imana bibonekere kuri we. Twebwe dukwiye gukora ibikorwa by'uwantumye hakibona, buhava bwira atawugishobora gukora. Nkiri mu isi, ndi umuco w'isi. Avuze ibyo, acira amate hasi, avurungisha amate utwondo, araheza amusiga utwo twondo ku maso. Aramubarira ati: "Genda wiyuhagire mu kidengeri Silowamu." Silowamu risobanurwa ngo "mutumwa". Nuko aragenda ariyuhagira, agaruka abona. Nuko ababanyi biwe n'abahora bamubona ko ari umusezi barabazanya bati: "Mbega ubu si we yahora yicaye asegerereza?" Abandi bati: "Ni we." Abandi bati: "Oya, ni uwo basa." Nawe arababwira ati: "Ni jewe." Nuko baramubaza bati: "Mbega none amaso yawe yahumutse ate?" Nawe arabishura ati: "Wa muntu yitwa Yesu yavurunze utwondo atunsiga ku maso, arambwira ati: 'Jya kuri Silowamu wiyuhagire.' Nuko ndagenda ndiyuhagira, ndahumuka." Baramubaza bati: "Ari hehe?" Ati: "Sindahazi." Haleluya, haleluya! Turabonye uwavutse ari impumyi, yavutse ari impumyi. Hanyuma baramubaza, babaza Yesu bati: "Mbega uyu niwe yakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi biwe?" Haleluya! Hari igihe twiyumvira tuti: "Uyu niwe yakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi biwe?" Hama Yesu arababwira ati: "Oya, igikorwa cya Data ni ukugira ngo kirangurwe." Haleluya! Mbega uyu niwe yakoze icyaha? Mbega uyu niwe yakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi biwe? Haleluya! Mbega uyu niwe yakoze icyaha cyangwa n'ababyeyi biwe? Haleluya! Yesu arababwira ati: "Oya, oya, ni ukugira ngo igikorwa cya Data kibone ingene kirangurwa." Haleluya, haleluya! Hari abantu benshi baza bagwaye, umuntu akabaronderera, akarondera inyanduruko y'indwara yabo mu byaha. Ariko Yesu aravuze ati: "Si we yakoze icyaha, si we yakoze icyaha, ni ukugira ngo abantu bamenye ko ndiho." Haleluya! Bamenye ko nkora. Haleluya! Imana ihabwa icubahiro, Imana ihabwa icubahiro. Rero ni wawe waje ufise indwara, urashobora kuba warakoze icyaha, ariko wishire mu mutwe ko icyaha ataco wakoze, ata n'umuvyeyi yagikoze, ari kugira ngo igikorwa cya Data kiboneke, kigaragare aho kiri. Haleluya! Kigaragare aho kiri. Haleluya! Ngo kandi muzomenya ukuri, kandi ukuri kuzobaha kwidegemvya. 36 haravuga ngo: "Umwana niyabaha kwidegemvya, muzoba abidegemvya nyakuri." Haleluya, haleluya! Imana niyabaha kwidegemvya, muzoronka ukwidegemvya nyakuri. Haleluya, haleluya! Muri ico gikorwa ca Data rero, byasabwe ko arondera utwondo, akadushyiramo amazi, amushyira ku maso, hanyuma aragenda. Yamubwiye ngo: "Genda wiyoge muri Silowamu." Aragenda, aca arahumuka ubwo nyene. Haleluya! Twizere natwe, twizere ko uyu munsi hari igikoreka ku bagwayi, umunsi hari igikoreka kuri wewe, umunsi hari igikoreka kuri jewe, umunsi hari igikoreka. Haleluya! Wiyoge muri Silowamu, ugende wiyoge, genda. Yamusize ivyondo, yamusize utwondo ku maso. Haleluya! Aca amubwira ati: "Genda rero wiyoge." Haleluya! Biraryoshe gukorana na Yesu ngo: "Genda rero wiyoge, genda rero wiyoge." Haleluya, haleluya! Ah, genda rero wiyoge, genda rero wiyoge muri Silowamu. Genda, genda, genda ukore iki? Genda ugire. Haleluya! Icyo Yesu avuze kiba ukuri, kandi uko yamubwiye niko byagenze. Yagarutse akanura, kuko baramubajije ati: "Mbega ninde yagukijije?" Ati: "Ni wa muntu bita Yesu." Haleluya! Genda wiyoge muri Silowamu, genda. Haleluya! Yamukojeje utuvu turimwo amazi, utwondo, amushyira ku maso gutya. Haleluya, haleluya! Ibya Yesu biroroshe, ibya Yesu biragenda uko abishaka niko biba. Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Kadusome muri Yohana 9, turasoma 31, ni umurongo umwe, reka ndawusome ngo: "Turazi ko Imana itumviriza abanyabyaha, ariko uyu uyubaha agakora ibyo agomba, uwo niwe yumviriza." Haleluya! Imana ntiyumviriza abanyabyaha, Imana yumviriza umuntu yera niwe yumviriza. Imana ishimwe, Imana ishimwe! Imana ntiyumviriza abanyabyaha, Imana ntiyumviriza abanyabyaha, Imana ntiyumviriza abanyabyaha, Imana yumviriza umuntu yera. Haleluya! Ibyo twame tubizi cyane, twame tubizi. Dusome muri Yohana 14, 12 gushika kuri 11. 12 gushika kuri 14, haravuga ngo: "Ni ukuri, ni ukuri ndababwira, uwunyizera, ibikorwa jewe nkora nawe azobikora, kandi azokora ibi biruta, kuko jewe ngiye kwa Data. Kandi icyo muzosaba cyose mu izina ryanje nzogikora, kugira ngo Data ashimagizwe mu Mwana. Nimwagira icyo musaba mu izina ryanje nzogikora. Amen." Haleluya! Biraryoshe ngo: "Ni ukuri, ni ukuri ndababwire, unyizera, ibikorwa nkora jewe nkora nawe azobikora, kandi azokora ibibiruta, kuko jewe ngiye kwa Data." Ngo: "Kandi icyo muzosaba cyose mu izina ryanje nzogikora, kugira ngo Se ashimagizwe mu Mwana. Nimwagira icyo musaba mu izina ryanje nzogikora." Haleluya! Aha mwese murashobora gusengera abagwayi. Haleluya! Murashobora gusengera abagwayi bagakira. Haleluya, haleluya! Imana ishimwe. Rero ngo: "Unyizera, ibyo nkora byose azobikora." Ngo kandi ashobora gukora n'ibirengeye. Haleluya! Ashobora gukora n'ibirengeye. Haleluya! Twame tuzi yuko dushobora gukora ibirengeye ibyo Yesu yakoze, twame twiteze gukora ibyo Yesu yakoze n'ibirengeye. Haleluya! Iki nagishyizemo kugira ngo twumvirize mu nyuma Petero na Yohana bakize ikirema. Reka dusome mu Byakozwe n'Intumwa, kuva kuri 1 gushika kuri 10 na 16. Ibyakozwe n'Intumwa, ibyo Yesu yakoze nabo barabikoze mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Umutwe w'amajambo uravuga ngo: Petero na Yohana bakize ikimuga. Petero na Yohana bariko baraduga baja mu rusengero, bariko baraduga baja mu rusengero mu gihe co gusenga, nico saha y'9. Hari umuntu yamugaye ibirenge uhereye kuva mu nda ya nyina, yama aterugwa bakamushira ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza uko bukeye, kugira ngo asege abinjira mu rusengero. Uwo abonye Petero na Yohana bagira binjire mu rusengero, arabasega ngo bamuhe. Petero amuhanga amaso bari kumwe na Yohana, aramubarira ati: "Nuturabe." Abashyirako umutima agira ngo hari icyo bamuha. Petero aramubarira ati: "Ifeza n'inzahabu ntabyo mfise, ariko icyo mfise ndakiguha. Mu izina rya Yesu Kirisito Umunyanazareti, va hasi utambuke." Maze amufata ukuboko kw'iburyo, amukura hasi. Ako kanya ibirenge vyiwe n'ingingo zavyo bica birakomera, arabaduka, arahagarara, atangura gutambuka. Yinjirana nabo mu rusengero, atambuka yiterera hejuru, ahimbaza Imana. Abantu bose babona atambuka ahimbaza Imana, bamenya ko ari we yahora yicara ku irembo ry'urusengero ryitwa Ryiza asegerereza. Barumirwa cyane, batangazwa n'ibimubayeko. Umurongo wa 12. 16. 16. Kandi uwo mubona kandi muzi, kuko yizeye izina ry'uwo iryo zina ryamuhaye inkomezi. Mbere ukwizera ahawe nawe niko kumukirije rwose imbere yanyu mwese. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mwumvise iyi nkuru, muramaze kuyumva, ngo abashikiriza umutima agira ngo hari icyo bamuha. Haleluya. Urumva yamatonda aho hantu iminsi yose, abashikiriza umutima yibaza ngo baramuha. Haleluya, haleluya. Yagiye yiyumvira gusega. Haleluya. Mu mwanya wo kumuha, ahubwo ntabyo yari azi, umwanya wo kumuha, ngo Petero aramubarira ati: "Feza n'izahabu ntabyo mfise, ariko icyo mfise ndakiguha." Haleluya. Ndakiguha, icyo mfise ndakiguha, mu izina rya Yesu Kirisito Umunyanazareti, va hasi utambuke. Haleluya. Icyo mfise ndakiguha. Haleluya, haleluya. Yari yibaza ngo bamuha utwo kurya cyangwa amahera, ariko bamuha, baramukiza, ati: "Icyo mfise ndakiguha, izina rya Yesu." Kuko yari intumwa ya Yesu, avuga ati: "Icyo mfise ndakiguha, ndi muri Yesu, rero ndaguha, ndaguha." Haleluya. Muri iryo zina, muri iryo zina nyine ndaguha. Haleluya. Ndaguha icyo mfise muri Yesu, ngo mu izina rya Yesu. Haleluya. Aramuha muri Yesu. Haleluya. Aramuha, aramuha. Haleluya. Haguruka utambuke. Haleluya. Petero na Yohana bari mu nzira, bariko bagenda gusenga, ariko kubera babonye uwo muntu, bagira ati: "Hari icyo twomufasha, twomufasha ikintu." Haleluya. Nawe ntabyo yari azi. Yavuze ati: "Jewe abaje bose." Umumarayika ngo yahora aza kuri iryo umumarayika w'Uhoraho ngo yahora yamaza akazikurura. Akazikurura amazi. Haleluya! Hanyuma abari hafi bakakira, akaba ari bubakira, kandi indwara zose ngo zose zarakira. Haleluya! Indwara zose nta n'imwe yasigara, ngo yarakira. Aravuga ati: "Jewe iyo aje barantanga, abandi bagenda biruka, sinshobora kubashikira." Haleluya, haleluya! Ariko ntiyamenye ko ari kumwe n'intumwa z'Imana. Intumwa z'Imana zica ziramubwira ngo: "Icyo dufise turakiguha mu izina ry'uwo nyene, mu izina ry'uwo Yesu, haguruka utambuke." Imana ishimwe cyane, Imana ishimwe cyane. Akandi kantu kongera ko ngo: "Kandi uyu uwo mubona kandi muzi, kuko yizeye izina ry'uwo, iryo zina ryamuhaye inkomezi. Mbere ukwizera ahawe nawe niko kumukirije rwose imbere yanyu." Haleluya! Uyu mubona, basa n'abavuga ati: "Nimurabe uyu mubona yakirijwe, yakize amaso, kandi izina ry'uwo, izina rya Yesu niryo ryamuhaye, izina rya Yesu niryo yizeye, hanyuma arabona." Haleluya! Ariko ababwira izina rya Yesu. Izina rya Yesu rirakomeye, izina rya Yesu rirakomeye, izina rya Yesu rirakomeye. Haleluya, haleluya! Rirakomeye, rirakomeye. Haleluya, haleluya! Ngo: "Kandi uwo mubona kandi muzi, kuko yizeye izina ry'uwo, iryo zina ryamuhaye inkomezi, ngo mbere ukwizera ahawe nawe niko kumukirije rwose imbere yanyu." Haleluya, haleluya! Turabonye ko hari uwakijijwe, uwakize kubera ukwizera iryo zina rihambaye. Haleluya! Iryo zina niryo ryamuhaye akaruhuko, niryo ryamukijije, iryo zina. Haleluya! Ndinginga abantu bari ngaha, mumenye ubushobozi buri muri iryo zina, kandi mubwizere, mubumenye, mubwizere. Haleluya! Iyo muje ngaha anye iminsi yose, mwame mwizeye iryo zina rya Yesu, kandi muryizere, mwizere ko ariryo rikora. Haleluya! Natwebwe dukoresha izina, turi nka Petero na Yohana, tuvuga ngo: "Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu, haguruka, mu izina rya Yesu, kora iki." Kandi akagikora. Umuntu agwaye, iyo ndwara yiwe igakira mu mwanya muto. Izina rya Yesu, izina rya Yesu. Haleluya! Izina rya Yesu rero niryo riduha gukira. Abaroma, dusoma Abaroma 5, 1, 5, 1, 5. Abaroma igice cya mbere, umurongo wa 5: "Niwe yaduhesheje ubuntu no kuba intumwa ku bw'iryo zina ryiwe, kugira ngo mu mahanga yose habemwo abumvira Imana babiheshwa no kwizera." Amen. Haleluya, haleluya! Amen. Haleluya! Ngo: "None rero ko twatsindanishirijwe no kwizera, dufise amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kirisito. Yadushikanishije ukwizera muri ubu buntu duhagazemo, kandi tunezererwa." No kwizigira kuzobona ubwiza bw'Imana. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya! Murumva ko ari ikintu gikomeye. Haleluya! Ngo dufise amahoro ku Mana kubw'Umwami wacu Yesu Kristo, yadushikanishije ukwizera muri ubu buntu duhagazemo, kandi tunezererwa no kwizigira kuzobona ubwiza bw'Imana, kuzobona ubwiza bw'Imana. Haleluya, haleluya, haleluya! Ni bande bizeye ko bazobona ubwiza bw'Imana? Ni bande bizeye ko barindiriye kubona ubwiza bw'Uhoraho? Haleluya! Ni bande bizeye? Ni bande bizeye? Haleluya! Ndabona ari benshi. Twese turondera Yesu. Yesu atubemwo, atubemwo. Haleluya! Yesu niwe mukuru, Yesu niwe. Haleluya! Atubemwo, adukoresha icyo ashaka. Haleluya! Atubemwo. Haleluya! Hari umuntu ejo yemye mu masengesho yariko aravuga ati: "Ubuntu bwa Mpwemu Yera butubemwo." Mpwemu Yera niwe Yesu. Mpwemu Yera araza akaduga muri wewe, akaba munini. Haleluya! Mugabo iyo udasenga ntahaza, ntahaja, aguma ahari. Mugabo iyo usenga araza akuzura, akuzura, akuzura muri wewe, akuzura, akuzura. Haleluya! Ubuntu bwiwe rero buguhaze, ugendane nawe, uhagishwe nawe. Haleluya! Uhagishwe nawe, uhagishwe nawe. Haleluya, haleluya! Akuzuze, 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 akuzuze. Witegure kuzuzwa. Haleluya! Witegure, uyu munsi uruzuzwa. Witegure, uruzuzwa, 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 uruzuzwa. Haleluya! Witegure ukuzuzwa na Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Ngo nuko nk'uko mwakiriye Kristo Yesu Umwami wacu, aba ariko mugendera muri we, mushinze imizi muri we. Haleluya! Mugendera muri we, mushinze imizi muri we, mubakwa muri we, mushikamishijwe no kwizera nk'uko mwigishijwe, murushiriza gushima. Mwirinde ntihakagira ubagira inyagano, abanyagishije ubwenge bw'abantu n'ibihendo by'ubusa, bikurikira akaronda k'imigenzo y'abantu, bikurikira ibya mbere byo mu isi, bidakurikira Kristo. Ikigabane, umurongo w'9 uravuga ngo: Kuko muri we ariho haba ukunengesera kose k'ubumana mu buryo bw'umubiri. Haleluya! Ndakwifuriza kunengesera. Haleluya! Ndakwifuriza kunengesera, ukunengesera k'ubumana mu buryo bw'umubiri. Ndakwifuriza unengesere, ndakwifuriza unengesere, ndakwifuriza kunengesera mu buryo bw'umubiri. Haleluya! Unengesere muri Yesu, unengesere muri Yesu, unengesere, unengesere. Haleluya! Ndakwifuriza kunengesera. Haleluya! Ngo kandi muri we mwakebwe ugukebwa kutari kw'intoke, hamwe mwiyambura akameremere k'umubiri, niko gukebwa ko muri Kristo. Mwiyambuye akameremere k'umubiri. Kuko mwahambanywe nawe mwibatizwa, niho kandi mwazuranywe nawe kubwo kwizera ubushobozi bw'Imana. Haleluya, haleluya! Wizere, wizere, wizere! Haleluya! Unengesere muri we. Abaje bagwaye bizere ko bakizwa, ko bakira. Haleluya! Abaje bagwaye bizere ko bakira. Iyo twabwiwe kunengesera mu buryo bw'umubiri, kunengesera, haleluya, kunengesera muri Kristo. Ntawe unengesera muri Kristo ngo aze agwaye ntasubira kugwara. Unengeseye biba biheze. Haleluya, haleluya, haleluya! Unengesere muri Kristo. Haleluya, haleluya! Mu buryo bw'umubiri unengesere muri Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya! Turasoma Abigalati 3, kuva kuri 25, kuva kuri 25 gushika kuri 29. Abigalati 3. Umutwe w'amajambo uravuga ngo ibiva ku kwizera. Ariko ukwizera ko kwaje, ntitukirerwa n'umurezi. Mwese muri abana b'Imana kubwo kwizera Kristo Yesu. Kuko mwese ababatirijwe kuba aba Kristo mwambaye Kristo. Ntihashobora kuba Umuyuda canke Umugiriki, ntihashobora kuba umushumba canke uwidegemvya, ntihashobora kuba umugabo canke umugore, kuko mwese muri umwe muri Kristo Yesu. Ko muri aba Kristo, muri uruvyaro rwa Aburahamu, muri ba samuragwa nk'uko vyasezeranywe. Amen. Haleluya! Ibi nibiva mu kwizera. Ukwizera ufise, ukwizera ngo ariko ukwizera ko kwaje, ntitukirerwa n'umurezi. Mwese muri abana b'Imana kubwo kwizera Yesu Kristo. Haleluya, haleluya! Turi abana b'Imana, turi abana b'Imana kubwo kwizera Yesu Kristo. Haleluya! Ukwizera ko kwaje kwaduhaye kwizera ko turi abana b'Imana. Haleluya! Mbega muravyumva? Mbega muravyumva? Mbega muri vyo? Mbega muri vyo? Muravyumva? Muravyumva? Haleluya, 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 haleluya! Turasoma Yesaya 38, 1 à 8. Yesaya 38, kuva kuri 1 gushika kuri 38, gushika ku 8, kuva kuri 1 gushika ku 8, 38. Esaya 38, kuva kuri 1 gushika ku 8. Umutwe w'amajambo uravuga ngo Hezekiya yongerwa iyindi myaka yo kubaho. Muri iyo minsi Hezekiya aragwara, agera hafi yo gupfa. Bukeye uwuvugishwa n'Imana Yesaya mwene Amotsi amuzako, aramubwira ati: "Uku niko Uhoraho avuze: tunganya ibyo mu rugo rwawe, kuko ugira upfe utagikira." Maze Hezekiya ahindukiriza amaso ku rusika, asenga Uhoraho ati: "Tegera Uhoraho we, niwibuke ingene nagendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibyo ubona ko ari byiza." Hezekiya ararira cyane. Maze ijambo ry'Uhoraho rishika kuri Yesaya riti: "Genda ubarire Hezekiya uti: Uku niko Uhoraho Imana ya sogokuruza Dawidi avuze ngo: Yumvise ugusenga kwawe, abonye n'amosozi yawe. Ehe, ku minsi yawe yongeyeko imyaka 15, kandi azokurokorana n'iki gisagara, agukure mu maboko y'umwami w'Iyashuri, kandi azozigama iki gisagara. Iki nico kimenyetso aguhaye cemeza yuko azoshitsa ico avuze. Ehe, agira ngo ahere aho igitutu kigeze ku ntambuko z'urugero rwashinzwe na Ahazi, agisubizanye inyuma n'izuba intambuko 10. Nuko izuba rigaruka intambuko 10 riva aho ryari rigeze kuri za ntambuko. Amen. Haleluya. Ngo bukeye uvugishwa n'Imana Yesaya mwene Amosi aza kuri we, aramubwira ati: "Uku niko Uhoraho agize ngo: tunganya ibyo mu rugo rwawe, kuko ugira upfe utagikira." Haleluya. Ngo maze Hezekiya ahindukiriza amaso ku rusika, asenga Uhoraho ati: "Tegera Uhoraho we, ntiwibuke ingene nagendera mu by'ukuri imbere yawe n'umutima utunganye, ngakora ibyo ubona ko ari byiza." Hezekiya ararira. Haleluya. Hezekiya yagiye abwirwa, donc Yesaya yagiye kumubwira ati: "Ugira upfe, tunganya ibyo mu rugo rwawe, ugira upfe." Mugabo Hezekiya arasenga, arasenga ati: "Mana, untabare, umbesheho, untabare, niwibuke bimwe nakora, niwibuke bimwe nakora." Aramudondagurira ibyo yahora akora. Bene data, numva uyu munsi hariho Hezekiya ari hagati yacu, hariho Hezekiya muri twebwe abwirwa ngo agire apfe, ariko kubera ugusenga kwiwe, haleluya, kubera ugusenga kwiwe, umwami aramubwira ati: "Nkongeye iminsi," ati: "Ndakongeye imyaka 15." Rero icyo novuga, dushikame mu gusenga, dushikame mu gusenga. Haleluya. Turi muri jeûne prière, turi mu kwisonzesha no mu masengesho. Numva hari ico tugiye gukora, tugiye gusenga cyane. Haleluya. Dusenge cyane, dusenge cyane. Hezekiya ntave muri twebwe. Dusenge cyane, Hezekiya tugumemwo, Hezekiya tugumemwo. Dusenge cyane, dusenge, dusenge n'umutima wacu wose kugira ngo Hezekiya tugumemo. Haleluya, haleluya. Dusenge, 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 dusenge. Haleluya, haleluya. Dusenge cyane, dusenge cyane, dusubire dusenge cyane, Hezekiya ntatuvemo. Haleluya. Hezekiya, Hezekiya agume muri twebwe. Dusenge cyane. Haleluya, haleluya. Ni bande banyemereye ko bagiye gusenga rwose? Ego, ndabona ari mwese. Imana ibahezagire vraiment, Imana ibahezagire. Tugiye gusenga cyane. Haleluya. Dusome muri Yohana 5, 1 gushika kuri 15. Yohana 5. Yohana 5, kuva kuri 1 gushika kuri 15. Umutwe w'amajambo uravuga ngo: uwari agwariye ku kidengeri citwa Betesida. Hanyuma y'ivyo Haba iminsi mikuru y'Abayuda. Yesu aduga i Yerusalemu. Kandi i Yerusalemu, hafi y'irembo ry'intama, hari ikidengeri mu Giheburayo citwa Betesida, cariko amabaraza atanu. Muri yo hari haryamye abantu benshi bagwaye, impumyi, abacumbagira n'abanyunyutse. Bari barorereye ko amazi azikuruka, kuko rimwe rimwe umumarayika yamanuka aja muri ico kidengeri akazikurura amazi, maze uwatambukiramwo ubwa mbere amazi azikurutse niwe yakira indwara yamufashe iyo ari yo yose. Hariho umuntu yari afise indwara ayimaranye imyaka 38. Yesu amubonye aryamyeho kandi amenye ko amaze igihe kirekire, aramubaza ati: "Wumva ugomba gukira?" Uno arwaye aramwishura ati: "Mwami, nta muntu mfise wo kunterera mu kidengeri iyo amazi azikurutse, kuko ngira ngo ndaza uwundi akantanga gushungurukiramwo." Yesu aramubwira ati: "Va hasi, ikorere ikirago cawe ugende." Buno nyene uwo muntu arakira, yikorera ikirago ciwe aragenda. Ariko uwo munsi hari ku isabato. Nuko Abayuda babwira uwakijijwe bati: "Erega ni ku isabato, ntivyemerwa ko wikorera ikirago cawe." Nawe arabishura ati: "Uwankijije niwe yambariye ati: 'Ikorera ikirago cawe ugende.'" Baramubaza bati: "Uwo muntu ninde yakubariye ngo ikorere ugende?" Ariko uwakijijwe ntiyarazi uwo ari we, kuko Yesu yaciye yigira, kuko aho hantu hari abantu benshi. Hanyuma y'ivyo Yesu amubona mu rusengero, aramubwira ati: "Raba, wakize, ntugasubire gukora icaha kugira ngo ntuzobone ibiruta ivya mbere." Uno muntu aragenda abwira Abayuda ko ari Yesu yamukijije. Amen. Haleluya! Ngo bari barorereye ko amazi azikuruka, kuko rimwe rimwe umumarayika yamanuka aja muri kino kidengeri akazikurura amazi, maze uwitangiye gutambukiramwo amazi azikurutse niwe yakira gukira indwara yamufashe iyo ari yo yose. Haleluya, haleluya! Turahereza kuri uno mugani. Ni umugani cyangwa ni ibyabaye, ariko numva iki cyabaye i Betesida, icyabaye i Betesida. Haleluya! Aho uno muntu yari amaze imyaka 38, Yesu akamukiza. Uko rero niko agukiza uwo munsi, niko agukiza uno munsi, ngo: "Uraba wakize, ntugasubire gukora icyaha kugira ngo ntuzubone ibiruta ibya mbere. Wakize, wakize, ntugasubire gukora ibyaha kugira ngo ntusubire kubona ntibisubire kuba nk'ibya mbere." Imana ishimwe! Wakize, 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 wakize! Haleluya! Ngo wakize, wakize, ngo ntugasubire gukora ibyaha. Haleluya! Wakize, wakize! Haleluya, haleluya, haleluya! Wakize! Turiko turavuga aya majambo, tuba dushaka ko muduga mu kwizera. Je nahawe ukwizera, niryo jambo ry'umutwe, ukwizera. Mbega umuntu yizera gute? Twabivuze. Mbega iyo agwaye bigenda gute? Twabivuze. Wizere, urakizwa, urakira, Imana iragukiza. Haleluya! Wizere. Imana iragukiza. Wizere, Imana iragukiza. Wizere, Imana iri kumwe nawe, iri kumwe natwe muri iki kibanza, iri kumwe natwe muri iki kibanza. Twizere, turi mu kwizera. Haleluya, turi mu kwizera. Haleluya, haleluya. Twongere tuduze mu buryo bw'impwemu, mu buryo bw'impwemu. Umwami Yesu aduge muri twebwe, iby'umubiri bigende. Tuduge, tuduge. Haleluya, haleluya. Turakira, indwara yose irakira. Haleluya, haleluya. Nta ndwara n'imwe Imana idashobora gukiza. Indwara yose irakira, indwara yose irakira, indwara yose irakira. Nta ndwara n'imwe Imana idashobora gukiza, indwara yose irakira. Haleluya, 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 haleluya.